Yr wythnos hon, rydyn ni'n parhau gyda hanes geni Iesu Grist. Ac mae'r darlleniad heddiw yn dod o... Matthew 1:25. Roedd Mair a Joseph wedi dyweddio ac yn mynd i briodi. Ond pan glywodd Joseph fod Mair yn disgwyl babi, aeth yn drist ac yn grac ac yn meddwl fod Mair wedi pechu. Felly penderfynodd Joseph y byddai'n gadael Mair a mynd ei ffordd ei hun. Ond pan oedd Joseph yn cysgu, ymddangosodd angel yr arglwydd iddo mewn breuddwyd. A dywedodd yr angel wrth Joseph, Paid â gofni, mab Duw i'r babi. Byddwch yn ei alw yn Iesu, achos mae fe fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. I fyddhaodd Joseph i'r angel ac fe briododd e Mair. Cafodd Mair fabi a'i alw yn Iesu! fel yr oedd angel yr arglwydd wedi gorchymyn. Sut fyddech chi yn teimlo o weld angel? Dwi'n siŵr y byddech chi, fel fi, yn dychryn, fel nath nifer y bobl yn y Beibl. Ydych chi'n cofio ymateb y bugeiliaid pan ymddangosodd yr angylion yn yr awyr? Dyw gweld angel ddim yn rhywbeth cyffredin ac arferol. Ond beth mae'r angel yn dweud wrth y bugeiliaid? Peidiwch â gofni. Mae gen i newyddion dawl awenydd mawr. Enw arall ar Iesu yn y darlleniad yw Emmanuel! sy'n golygu Duw gyda ni. Iesu yw Duw, a byddai'n dod i fyw yn y byd, a byddai pobl yn gallu ei weld. Doedd gweld Duw ddim yn rhywbeth cyffredin chwaith. Yn yr Hen Testament, dywedodd Duw y byddai unrhyw un sy'n gweld ei wyneb yn marw. Gan fod Duw mor sanctaidd, mor berffaith, a phechod mor ofnadwy, roedd Duw wedi ei wahanu oddi wrth ei bobl. Wel, dyma'r reswm arall dros ddychryn. Ond mae'r angel yn dweud bod y ffaith fod Duw yn dod i'r byd yn newyddion da o lawenydd mawr. Achos nawr, mae Duw yn dod i fyw gyda ni trwy Iesu Grist, fel y gallwn ni ddod at Dduw, a bydd e ddim yn ein gadael ni byth. Dyle hyn ein gwneud ni'n hapus iawn a rhoi cysur i ni. Felly cofiwch neges bwysig angel yr arglwydd. Peidiwch â gofni, mae Duw gyda ni.